والدينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وأرواح إخواننا المسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلانيتنا، ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، رزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق 100 سنين بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين. آمين يا رب العالمين. على هذه النية وعلى كل ما نوى بالسر الصالح وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، di antara sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita disuruh meyakinkannya, membenarkannya, yaitu yang bernama hayat. Artinya bahwa zat Allah Subhanahu wa Ta'ala hidup senantiasa. Jadi kepada kita orang-orang yang beriman kepada Allah, kada bisa kematian. Sebab Tuhan kada mati, hidup terus-terusan. Biasa kematian itu musibah. Ini Tuhan kada bisa mati, selamat. Ini lamun takasihi nang bisa mati, putuslah kesenangannya, berganti dengan kesedihan seumuran. Kaya urang laki bini, sayang lawan laki, sayang lawan bini. Pangulu pulang manasihati, handaklah kamu berkasih sayangan suami istri, sehingga maut jugalah yang memisah antara kamu berdua, ujar. Nang sikung mamadahi pulang lain pada pangulu, napa ngarannya tu lain pada pangulu tu, katuha kampung, ujarnya lah. Saya nasihatkan kepada kedua mempelai. Sarik banar tu bisa makan dengan mendengar mempelai itu. Mempelai itu kada bahasa kita di sini. Pengantin, lestarikan bahasa kita. Ujar tu bisa bujur sidin. Aku mendengar urang baca khutbah, salah nang bujur-bujur khutbah guru muda. Dasar bahasa kita bujur. Bahasa jentralala bujur. Artinya melestarikan bahasa urang jua. Ya kah? Nah. Dasar bujur nih. Ini banyak urang datangan haji sudah nih. Dipasanakan kepada pendatang haji banyak-banyak beribadah. Tanda haji nang mabrur, tanda umroh nang diterima sama talah. Limbahnya sudah tuntung, baibadat tu rajin dari nang sudah. Di antaranya menuntut ilmu, itu di antaranya. Jadi urang nang bahaji, baumroh nang diterima limbahnya datang menuntut ilmu tu barajin pada nang sudah. Ya kan nang sudah saban hari, limbah tuntung baumroh seminggu dua kali aja. Ada pamunduran ngarannya, nah, menunjukakan bahwa pekerjaan haji umrohnya mardud. Ingatakanlah. Jangan model kisah urang Amuntai bahari, tapi nang bahari lawan nang ini lain. Datang di Makkah bawa tasbih. Tasbihnya itu 97. Jadi dibawanya nang 97 tu ke belakang rumah. Di belakang rumah tu padang, mangatek. Nah, tek, tek, tek. 97. Ujar nang cucu, kenapa jadi nang 97 nang ditukar? Urang 99, kapalanya sebuting, jar 100. Napa garang sangkan nyawa nda, jar. Nukar tasbih napa garang? Imbah gasan bejikir kalo pian. Eh, tapi ini nyata. Unda di Makkah nukar tasbih mencari nang 97 sebutingannya, gasan maitungi itik. Tahu kanya mah. Imbahnya seputaran, pas itik unda 77, 97. Sedang kalo tah. Bisi itik 97. Jadi nah, ikung, dua, tiga, empat. Ri, ri, ri. Cukup seputaran berarti kada dimakan sawah. Nah. Ijazah tasbih sudah ada, ya tak ada aja nang kada bisi tasbih. Ya Allah. Waalaikumsalam, minta tasbih pian aja. Muhanya wah. Panyanyamanan unda bisi duaannya. Nak dipinta ada urang punya. Selama tasbih ada di awak kita, walau kada dipakai, malaikat memintakan kepada Allah, "Ya Allah, ampuni dosa urang itu." Malaikat berdosa? Kada. Mun kita mendangar Habib Shalih Tanggul, pabila sidin berdoa kabul, nang jauh-jauh tu datangan ke sana, pajabat-pajabat datangan ke sana, urang nang picak datang jua ke sana. Pabila sidin berdoa, nang picak melihat, nang bisu bepander. Datangi ke Tanggul situ. Mati sudah Salihnya, kada lagi, tinggal kuburnya lagi. Gantinya pang balum ada pang lagi, sampai ke cucu balum ada lagi gantinya. Memang ilmu itu bukan warisan. Lamun harta mawaris pang surbannya, kupiahnya, tasbihnya, dua biji sorong misalnya. Tapi kalau ilmu dan karamat itu kada warisan. Ya paling-paling anak cucu ini bunguli urang banar, eh. Kisah bakaramat jua padahal bakarmi. Nyata-nyata anam bigi tiwadak, manya masak jadi lapan, bakaramat ja. Sekali dimakan, mamilih nang baganal sedikit, matan tahi kucing. Urang talah dapat bala garing, lalu sehat, baik artinya sembuh penyakit. Tandanya bahwa garing itu kiparat dosa. Nya kalau musibah itu ada nang disebut azab. Ada musibah membersihkan dari dosa. Ada musibah meninggiakan pangkat dan derajat. Terbagi tiga. Yang pertama, azab itu terhadap urang kafir dan munafik. Pasawat ulang alik nang gugur, ya kah? Di sana ada tujuh urang nang hebat-hebat, nang pintar dan wani-wani, termasuk urang nang menggempur Irak ngarannya Ilan, termasuk dalam situ kan. Sisanya baanam bubuhan nang harat-harat, bubuhan bubuhan si Amerika. Naik ke planet sana, antariksa nih. Naik di pesawat pulang balik. Sakalinya Guru Yusuf sako berdoa, ujar Guru Yusuf, "Mazziqhu kulla mumazzaq." Pecahkan, haram meledak. Jadi habu semuanya. Nah, jadi ujar Saddam Hussein baru tahu kekuatan Allah harus pada kekuatan nyawa, kekuatan nyawa. Ujar Saddam, artinya Saddam hebat jua lah. Barang aja. Nah, kada gampang urang Islam badoa sagan banyakan. Mudah-mudahan umat Islam batu. Lamunnya dasar kada Islam nang basatu lawan urang kafir. Kita Indonesia kada basatu lawan Amerika. Bahkan memperjuangkan jangan sampai terjadi perang di Irak. Nang kaitu tah penegasan daripada kita Indonesia. Ditegasakan di Kuala Lumpur. Lamunnya kada halangan akan ditegaskan lagi oleh sidang OKI, sidang Islam, nang anggotanya itu 50 negara. Handak menyatakan bahwasanya Katikinan Blok ini kada katuju lawan gawian si Amerika dan kada katuju lawan gawian si Israel nang mahantam lawan urang Islam Palestina. Nah, itu. Nang mahantam Irak. Iya ja kalo tah. Hah? Nah, nang handak mandauri di kaya kita pulang di ASEAN sini, yaitu di Korea, handak didaurinya jua. Katuju mandauri rumah tangga urang. Lihat aja di TV kan, bus, bus, bus nitu, pina kadada mesannya lalu, iya banar. Iya banar urang naraka. Ini macam muar banar ini. Handak ku tembak lah, ya TV. Bungkas TV ku banar. Sudah bang, bang, sudah handak bang. Iya. Kagak sadar aja lagi. Ya tidak TV nang bungkas. Sarik banar pang, sebabnya kan walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar, urang nang ma'ahu, urang nang manulungi Nabi, sifatnya musti sarik lawan urang kafir. Aku bantuan-bantuan urang kafir tuh lawan kita, aku paling kada katuju. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa amila shalihan fa asa an yakunu minal muhtadin. Itu dalilnya. Innama ya'muru masajidallah man amana. Lalu kita pakai kias, kadanya masjid aja, bangunan napa kah? Mun urang kafir kada jangan ditarima bantuannya. Jadi cirinya urang kafir, urang munafik dapat musibah bala, tu ngarannya azab. Lamun ikam munafik kada, kafir kada, urang Islam, urang baiman, jangan baucap uma ja, 10 tahun unda sudah kana siksa, kadanya mintu pang. Tu ngarannya bungul. Nang ngaran disiksa nitu urang kafir, urang munafik. Bandanya sama aja, misalnya utang kada tabayar. Tapi urangnya kafir, munafik, siksa tah. Mun urangnya pang kada kafir, kada munafik, tapi urangnya baiman, urang baiman neh, cukup rukun iman neh, dapat musibah misalnya tautang jua, balum tababayar aja lagi barapa puluh tahun sudah misalnya, napa ngarannya nitu? kiparat dosa. Tuhan tu mambarasiakan dosanya, lalu diulahakan nang maut bapikir nih. Gali lobang, tutup lobang, tutup lobang, gali lobang. Napa artinya? Mbah bayari utang, bautang pulang, bayari utang, bautang pulang. Sama lawan anak jua, tambahnya bagonol, bahalus pulang. Amun gawian itu aja, ingga mambor gawian, apa ada urusan. Pada kaluar keras minyaknya. Iya. Ada nang dikalain-lainakan gawi sebelum buka dalail kah? Buka Quran kah? Ini kada. Enggak, buka salawar. Hapus sama sekali. Ada nang kisah Ami. Ini tunggal putingan aja ngalurakan. Ami itu urang Arab kan. Kawin lawan urang Banjar nang ai, mangidam. Nang bini mangidam handak mamakan burung. Tukarakan ai burung lih Ami, kada handak jar. Mun kada burung nang tangkapan pian. Napa ada Ami nang ai mainjam sinapang angin. Kalau ka hutan ai, takui, takui urang kada bisa basinapangan. Nya mau pang kena menembak. Luput terus habis peluru banar. Kenapa di hutan situ tadi? Kauyuhan Ami nih. Lalu handak bakamih. Lihat ke situ ada puhun kayu, mahadap ke puhun kayu. Itu lalu mata ke lain, bakal pina ada ular, kenapa ya kalau bapaling. Itu rahatan bapaling, warik malihat, ujar warik, pisang ni sabuku, pina nyaman banar pisang ini sabuku. Pisang tu ya gin Ami. Warik, warik kada tahu di pisang. Pada ditalannya habis katiganya. Banyak lah Ami ni urang alim jua kalau dibaca ka sidin napa kah maluak. Si warik boleh Ami dibawa katiganya. Melihat darah ada ujar nang bini pakolehan Ami ni burung. Ai lakasi, Mi. Wahini jua nah. Kena malam aja jar Ami. Disanga kanapa tapi kena malam. Kada, wahini jua urang mangidam. Sekalinya pak dibuka, lain burung. Sekalinya nu'lir. Wassalam. Tunggal di kita aja. Mun habis-habisan tidak mati. Ada pulang si modal kada. Gasan batatawaan di rumah. Hati-hatilah pisang. Kalau dimakan warik hutan. Wahini warik kada di hutan lagi pang lah. Banyak di kampung-kampung warik wahini kan. Di Pal 18, 18 berapa tuh? Di Pembatuan banyak warik. Nang tahu teh polisi, nang tahu teh. Mancara gurumu ini kada tahu. Bawa ja ka sana, bingung saja kita. Napa ini jar gurumu ini? Ini batanding. Oh, polisi tahunya itu teh, cuma polisi nang kaya itu manutup banar, munnya ada tutup, jangan umpat jua manutupi. Bahayanya itu nang sakit banar. Maaf lah, ke Polres lah, nang babujuran aja nah. Kada kaya sedang buta sudah lah. Ya lah, teguring inya. Basampai ka pambatuan kita. Nah, ini pambatuan jar. Padahal buta inya, bangun guringnya udah. Jadi jar nang kawa nang melihatnya, makanya picak. Di mananya jadi tahu? Dongkrak pun deh. Naik. Hah? Am, dimapa ikam? Dongkrak pulang ngarannya. Cucuk banar. Dasar jua lah, munnya dasar mandongkrak nitu dasar jua. Tunggal dikitan nah. Pahabisannya alif. Kam kada bisa parhatiakan itu. Nah, jadi apabila urangnya pang pulang kafir, munafik, kada. Baiman, baiman haja, tapi urangnya wali. Nah, tatinggi pada urang baiman biasa, wali. Arti wali nitu man tawalat ta'atuhu, urang nang basambung ibadahnya. Idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Basambung taat, ibadat tu basambung. Nah, sambung. Jadi kalu pang arti wali itu nang bisa bajalan di atas banyu, mun mintu kalotok wali jua. Jadi ada nang di Martapura, urang kana panyakit batu maren. Imbah kana panyakit batu maren, dibawa, limbah dibawa ka dokter, dibelahnya, kaluar batu maren. Lalu ada nang bakisah, kalu urang jar bisi batu maren, lalu dioperasi kaluar, langsung dibari titel wali. Mintuh. Jadi nang mandangar ngini bakisah pulang lawan wali, lawan urang alim nang habib nang di Jawa. Bujurkah pabila urang tuntung operasi batu maren selamat jadi wali? Ujar habib nitu, mun mintu di Surabaya banyak banar nang jadi wali saban hari. Ratusan urang nang operasi batu napa? Batu maren di rumah sakit Surabaya. Artinya kada tah. Nang ngaran wali nitu man tawalat ta'atuhu min ghairi takhalluli ma'siyatin. Qurannya kan, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Urangnya baiman, sanantiasa takwa. Sanantiasa takwa, wa kanu yattaqun, yattaqun, fi'il sanantiasa, fi'il mudhari. Kalu ai kena nang ngaran wali tu jar bisa bajalan di atas banyu, kalotok tu pang. Di atas banyu jua kalu inya bajalan. Hah? Iwak pang di dalam banyu baumuran lagi. Tu pang sabubuhan iwak haja hanyar. Tagal nang ngaran kita urang bungul, limbahnya ada urang bajalan di atas banyu, wali jar kita. Kita nang bungul jua. Imbah ditakuni urang, pabila dua kali ja halal, pabila sakali ja haram. Kada tahu. Ular, haram kalo. Ular-ular nyaman. Nya dua kali. Ular-ular nyaman. Ada jua pulang nang ngaran wali tu jar, nang di antara langit lawan bumi. Artinya di bumi kada, di langit kada, di antaranya itu nah. Mbah burung tu kan, nah inya di antara langit dan bumi kapal terbang, ya kalo, di antara langit bumi jua wali jua lah. Ni bahapal jua barataan wali banar matinya pang. La ya'riful wali illal wali. Kada tahu wali kacawali wali jua. Mun nang mamadahakan ngini wala lawan waluh, bubuhan sayur jua kaitu. Kanyanyamanan banar wahini ngaran handak manipu masyarakat. Quran bacungkungan sudah tandanya. Oh, nang ngaran wali tu ja tahu di hati urang. Hati-hati nyawa sidin tu wali jar tahu nang di hati kita. Umbah komputer nitu pang lawan si alat nang USG nitu banyak dipasang di sini nah. Katahuan isi parut kita. Kalihatan di mana? Di TV nang di higa awak. Apa nang dipariksa tu nah, prostat nah kalihatan. Isi pangamihan tu kalihatan. Ya kada batu, ya kada prostat. Artinya ada daging di situ babigi nang mahalangi kamih. Kalihatan kaitu. Jantung pulang nah, nang banyak pasangnya sini nah, lihat itu nah. Ada pang alatnya dulu dia sapuin tu nah. Hanya pasangan tu nah. Kalihatan jua di situ. Jaka ada panyampitan, artinya ada sempit jalannya darah di jantung, nah sempit inya. Ujar dokter tu ngarannya panyumbatan jar. Apang rajin sakit di sebelah kiri sini nah. Sakit model mancucuk tu nah. Model mancucuk tu. Kena manu ampih. Kena ada pulang. Tu panyumbatan ngarannya nitu. Tu sebagai tanda bahwa matinya kena mandadak. Serangan jantung bacaan orang wahini. Katahuan amun mintu nang ai alat USG nitu wali jua batahu nang di dalam. Jadi samunyaan itu kada tahu di takrifnya, kada tahu di artinya. Jadi bahapal, ada pulang nang madahakan arti wali nitu jar urang nang apabila badoa langsung kabul. Pabila badoa langsung kabul. Pulang ai ujar dalam hikam. Contohnya tah, kalu urang tah maminta-minta di warung urang bajualan, sadangkan inya itu pakaian rigat, awak babau, lalu napa kah nang dibacanya di warung situ supaya urang napa mambari duit lawan inya? Jadi ujar nang ampun warung, lakasi bari duit supaya inya bajauh. Lakasi bari duit supaya inya bajauh. Unda kada katuju banar mandangar suaranya. Jadi cepat dikabulakan karena dimurkai. Nah, mun urang kada paham, iya kah? Ada nang saikungnya pulang, jangan dibarii duit, jangan dibarii banyu, jangan dibarii wadai, jangan dibarii nasi. Unda katuju mandangar suaranya. Lamun dibarii, ampih inya basuara. Nah, jadi lambat banar kabulnya. Kaya Guru Muin ni sampai wahini kada bisa baranak. Lambat banar, pabila kah baranaknya. Padahal saban malam minta anak, kada dibari aja. Tuhan katuju mandangar suaranya. Nah, paham kah? Hati-hati, ini kada manyambat doa langsung. Lalu jar, hajin wali jua saka unda jar. Ujar nang bininya pulang lawan anaknya, lawas haja sudah pian kaya itu, cucuk banar, mauk sarumahan, kana virus mauk. Ini zaman virus ini. Tahu kah virus lain, virus nang upas nitu lain, virus nang panyakit. Ada jua nang mamadahakan pulang, nang ngaran wali tu jar sakajap bulik datang ka Makkah. Tahun tadi jar sidin bahaji, unda nang bapagun, unda basalaman, tadapat unda di Mina di Arafah. Pukul barapa garang nyawa datang ka Arafah? Tanggal 11 jar. Ada kah wukuf tanggal 11? Hah? Lamun dasar ada nang tanggal 11 sampai kanapa jadi? Jadi didiamakan aja. Nyata aja sudah kada bahaji, kanapa dipadahakan bahaji jua? Nang maurusnya ya lagi. Bujur-bujur maurus tu, jangan sampai jamaah rombongan Allah Ta'ala diulah gasan kauntungan dunia oleh si panitianya. Itu aja pasan aku lawan panitia haji. Jangan rombongan Allah Ta'ala diperlakukan seperti dagangan. Itu aja pasanku tah. Baik nang di sini maupun nang di mana, nang di mana aja sama aja tah. Jangan maambil kauntungan lawan rombongan Allah Ta'ala. Itu aja tu sudah, mun handak disambat tunggal bigian, kalakuian aja. Jadi hidupakan Tuhan pang di sini, dara. Jadi, alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Kalau sudah diangkat Tuhan jadi ahli tamkin, sudah mesti keras kejam menyampaikan nang hak. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. مكنا ليوسف في الأرض, Mesir. Kan Nabi Yusuf diangkat kalo. Hah? Jadi rasul di Mesir. Jadi pada orang-orang nang beriman dan terus-terusan takwa kepada Allah nang disebut wali itu, maka musibah nang datang kepada sidin maninggiakan darajat. Soal dosa sudah diampuni Tuhan. Sudah diampuni Tuhan. Jadi kada ada kisah kiparat dosa lawan urang tu, kadada. Nya dosa udah diampuni, kadada masalah lagi. Itu ya istilah utang sudah selesai. Cuma bintangnya handak naik lagi. Ya, ke asal bintang tiga ditambah dua jadi berapa? Lima bintangnya, itu banar. Ya, ke asal kutub naik kepada ghaus. Minta. Banyak sudah ghaus itu naik ke atas Rasulullah. Nabi pang lawan rasul. Ya kaya itu jua, sedangkan wali aja sudah untuk meninggiakan derajat, apalagi nang di atas, yaitu rasul dan nabi. Samunyaannya selain daripada kafir dan munafik disuruh sabar dan ridho menerimanya. Musibah tadi, urang baiman disuruh sabar menerimanya. Lamun inya tahu bahwa ini Tuhan mambarasiakan dosaku, sabar aja inya. Sabarnya. Nang rajin kalukasa, nang rajin bapacarik-carik baju, dapat musibah, itu sudah imannya itu sudah tasingkir, ditutupi oleh sifat nifak. Nifak nang tiga macam itu nah, badusta, nyalahi janji, napa sebutingnya lagi? Khianat, khianat. Nitu nang manutupi imannya. Lalu sadikit haja dapat musibah, hahalulung sudah. Hahalulung sudah. Ulun parawit haja tah. Habis di rumah. Mintuha nang dipadahakan tembunau. Aturan haja nang tua bangka ni nang mangatahui lawan dapur. Mun gawian di dapur haja dilihat ya, napa nang kurang? Uyah kah garam kah? Ini mun nang kada tahu-tahu jua, sudah tahu haja jar. Unda ni pamadas, kada mau makan mun kadada lombok. Mintuha sudah tahu mun dilawani jar mintuha makinnya banyaring. Kambir sidin ai saringkut, guring sidin. Dasar jar. Harat pada tambunau. Tambunau kada bisa basalimput. Maginnya basarik. Lombok banar aja kada habis sudah daun. Apalagi yakanya dibari panyakit nang sampai cuci darah saumur hidup. Jaka dibari panyakit tah nang obatnya cuci darah saumur hidup. Nang kaya mapa siapa? Nang ngaran inya bamamai. Saya kanya jadi guru saka, unda kada handak malajari lagi jar. Napa Allah Ta'ala manyiksa unda? Mana larang banar obat? Hah? Mana artinya upahnya bacuci darah nitu berapa pulang jutanya? 5 jam pulang batilantangan. Mana, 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 macam-macam. Ini marah daur lalu. Hah? Matinya pang ujar Nabi, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Ambil kesempatan keuntungan kamu di waktu dapat lima sebelum datang gantiannya nang lima. Di antaranya waktu sehat. Ambil kesempatan sebelum baganti dengan garing. Mun waktu sehat tu nah manuntut ilmu, lalu alim, baibadah, lalu jadi wali. Ya kan? Lalu tuha garing inya. Baobat kada ada duitnya, ada duitnya dokternya bungul. Urang sakit kapala dibarinya ulih dokter obat sakit lintuhut. Napa ngarannya? Sakit lintuhut tu napa ngarannya? Hah? Ada bacaannya ini nang lenyot, lenyot lintuhut, nang anu bangkak. Napa ngarannya? Romantis. Hah? Ya, rematik, rematik, rematik. Ya. Nah, nyata aja urang sakit kapala, ngaran dokternya bungul dibarinya obat rematik. Pada muak urang. Duit ada, dokternya nang kadada. Jadi dimapa handak baobat kadada dokternya. Handak baurut, paurutannya kadada. Lamun gagawaian banyak aja jar nang maurutakan gagawaian. Banyak patah batis diurutnya apa habar. Babangat patahnya, baramuk. Nah, mang dianggus sidin. Bahan memang sakit inya jua ya. Iya lah, takuciak inya jua. Nah, jadi beratnya apabila kita telah bungul nang malajari kadada. Itu maksud apa? Lalu patah batis nang maurut kadada, sakit jua. Ya kalo? Garing kadada dokternya, sakit jua. Bungul kadada gurunya, labih sakit lagi. Matinya pang. Man lam yahzan bi mautil alim fahuwa munafiq. Siapa kada sedih dengan adanya wafat seorang ulama, nang kada sedih hati itu jelas munafik. Kada gampangan mendidik seorang di jihad ma'rifatullah, jihad ahkamullah, jihad adab ma'allah wa ma'a makhluk Allah. Urangnya diambil Tuhan sudah. Nang lillahi ta'ala pulang. Kadada nang kullu sifatin maujudatin qaimatin ala nafsin fahuwa antuun. Kadada. Mati urangnya, udah. Kita basyukur lawan Tuhan pabila kada badusta, kada manyalahi janji, kada culas. Baarti baiman sudah. Lamunnya dapat musibah, napa kanapa kah, jelas itu Tuhan mambarasihiakan dosa kita. Wa imma dosa kita nang lawan Tuhan jua, atawa dosa kita nang kada karasaan lawan makhluk nah. Hah? Bisa tasasambati urang kah? Bisa artinya iri dengki kah lawan urang? Atawa hati ni kada lurus lawan urang? Atawa ada jahat-jahat sangka lawan urang? Atawa ada tasariki urang dan sebagainya? Nang kakaya itu tah nang dibarasihakan. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Sekira inya tu hatinya bersih, didatangkan Tuhan musibah. Jadi pas mati bersih am inya. Tu hikmatnya lamun urang baiman. Tapi lamunnya pandusta, manyalahi janji, lawan napa tadi? Culas. Ya, misalnya pagawai bajanji di dalam sumpahnya malaksanakan tugas mamakmurakan, mansejahterakan rakyat, sakalinya kada. Imbahnya sidang duduk dapat duit barapa kah sakali sidang kada tahu. 5 juta kah saikungnya kada tahu. Iya nang dicari-cari banar supaya rancak sidang. Kada panyupan, mintu jua aturannya kan. Lamun kita nah saumuran, saparanakan, dibari makani oleh rakyat, aturannya supan. Supan dan rasa kada mau muha tu pang. Sabab urang tahu barataan sudah. Saban bulan nang maumpani sarumahan nih, urang dagang-dagang nih. Apabila urang badagang tanah, bajual, hantamnya pajaknya sakian. Urang bajual intan sakian, pajaknya sakian. Nitu nang cagar dimakannya saparanakan saban bulan. Kalu pang pina supan-supan muha kada. Ih, jangan nang itu aja. Nang nyata-nyata gitu urang tah satriliun diambilnya jua. Iya, kalu nang kisah nang korupsi jar, tapi wahini habis kalu korupsi sudah. Mudahan aja pang jangan babangat. 5.000 sebulan, sedangkan rokoknya nang godang kuyah, nang habang lagi. Pus-pus godang barang, gaji 5.000 kada kawa aja. Iya, nang lalu bacari-cari jalan di mapakah, sandal urang tah pina puga, Daimato dirasuk ai, padahal tulak mah sandal kapit. Eh, jar nang ampun sandal tu gitu nda. Daimato gin nyawa kapit. Hihi, jar. Anu kada ingat aku jar. Aku ada jua bisi Daimato. Jadi kada ingat, matiku Daimato sakalinya sapit tadi lah jar. Padahal kada bisi lalu. Sapit itu aja gitu urang jua. Jadi lamun handak bacari duit tu bapikir-pikir, Jalannya kan nang pertama jangan supan, nang kadua jangan maambil nang haram. Senang kalau nasihat kah sudah. Nasihat itu iradul khair lil ghair, supaya urang lain ni menjadi bagus. Kada ada sama sekali yang sekira urang supan dan ada, supaya jadi bagus. Kada cukup mudah aja sebulan 5.000. Amun kada cukup jadi guru nih, kada cukup 5.000, kada usah jadi guru. Baik ke hutan mencari kayu, insya Allah keolehan aja 25.000. Ya kan? Sampai lima kali mangkut kayu hutan. Bejual 5.000 kali lima berapa? Ya, 26 lah nang menghitung. Ini kada menyewa rumah pulang, duit udah habis, masih aja menyewa rumah lagi pondok ini. Dimapa duit habis, bemasak musti sudah. Tihang dapur acil ditabangnya, diulahnya kayu, diricik-ricik. Mana sudah kada bayar beberapa bulan rumah, dapur urang pulang, diulahnya kayu, diricik-ricik. Bilang hapus, ujar acil, ai, terlalu nyawa pondokan ai, maka gawian sekolah, mengikuti kitab. Untung ulun sekolah ja, jakanya kada sekolah, habis lalu ulun jual rumah pian. Rumah pian ulun jual lalu. Zaman namanya sekolah di Makkah, lalu musim panas, barataan kadada nang kawanya tinggal di Makkah, kapanasan. Pada-padanya ka Taif. Guru Samannya, ujar guru sidin Turki, Saifullah nang Walid, kita kada kawa balajaran, istirahat dulu karena musim panas banar. Jadi istirahat dulu. Tulakan ai ka Taif, Guru Saman pang kada mau. Tatap di rumah. Jadi guru Turki itu saban hari saban malam datang meerangi Saman nih seorang diri di rumah. Saban kalian datang mambawa teh lawan gulanya, kupi lawan gulanya, rote kadang-kadang. Mangawani nih lawan Guru Saman. Kutakuni kanapa jua pian jadi rokonnya bapanas-panas nitu di Makkah, kada umpat lawan kakawanan ka Taif dingin. Julak ka Taif situ nih batunggangan onta bahari teh. Parasa unda duit nang dikirimi abah nih disewakan kapada onta ka Taif. Parasa unda sama lawan manunggang abah. Itu aja perasaan, rasa manunggang kuitan, jadi unda kada dapat. Nah, dasar wali Allah Ta'ala jua. Siapa mengatakan Guru Saman kada wali Allah Ta'ala? Pada urang gagilaan. Di rumahku ada urang gagilaan semalam beelang itu. Asalnya ragu-ragu jua pang, abahku taragu-ragu jua. Napa urang ni majzub kah, gila kah? Mun majzub tu wali kalu lah, mun gila tu mauk. Sakalinya nah, nang ngaran aku ni ditamparnya nyata aja sudah, dagui-dagui manampar. Aku duduk kaitu aja nah. Banyak manampar, banyak parak sudah tamparan ka kapala, bakuling sadikit, kana tawing. Itu benar ai. Mbahnya manyurung pulang batis, parak lawan parut, bakuling sadikit, batisnya kena tawing. Nah, sakit inya kalu tahu. Jadi dagui-dagui tawing. Pahabisannya, abahku bangun. Limbah sidin bangun, cengang sidin tu, nah, lawan urang tu cengang. Guru Jai ini wali nang apa, jar. Jar muntungnya. Guru Seman wali nang apa? Banyak taucap Guru Seman wali nang apa? Bataucap nitu ayah kada tahan lagi. Nah, dasar hantu, ujar ayah. Dasar hantu, ujar ayah. Aku ni malihat ayah nang kaya itu, badiri aku lalu. Badiri kada lah. Bah badiri. Tunjul lah. Tunjul gugur mah. Ada pang kira-kira 7 meter kalu tah. Mulai tunjulan itu nah, gugur ka tanahnya 7 meter. Harat keson jua pang lagi. Keson mahantam nang kiri tu, luput sakali mambulikakan nang kanan ini. Guring musuhnya. Guring, guring. Maka uma musuhnya ngitu, mun disurungi nasi samin nang tiga piring habis ngitu. Ketawa. Halus tu ketawa ngalangnya. Pina ganas banar. Sakali guring. Jar guring. Bah, iya. Jadi ujarnya Samsul nang manyiarakan kata, memang keson masih ada, jar. Dalam hatiku, siapa madahkan kadada? Nyata-nyata bakas mandagui urang ditamparnya. Siapa madahkan kadada? Cucuk jua acul ni. Nah, handak baulah sekolahan jar nang ai. Masjid sudah saling kumpulan. Masjid di Amerika batate lawan anu, gereja. Iya, masjid tinju. Minta baulah sekolahan pulang jar. Islam Center, apa? Aku tuh bisa nyambat Islam Center apa? Hah? Ah, iya. Islam Center. Nah, center kah? Lain lah. Tahu, kamu punya kaya itu jua kah? Coba. Siapa tahu kena datang kamari ya kalo. Mahnya kena nang bulan Maret ini nah, kena nang hantam lawan Luis pulang. Menang. Lalu kena separuh unjuknya lawan Guru Ijai, siapa tahu. Biar aku jadi pelatih. Barang tadi mintunya nah 7 meter tu melacong. Abahku datang. Ya, aku nang malihat lawan abah kata. Nang sidin tu kan lurung lawang jua. Lurung lawang kalinya, lurung jendela pang. Sidin beluncat di lawang tu nah, aku sempat melihat. Timbul tadi mintunya aja nah. Nang gilaan itu. Langsung mintu jalan, hantam sidin, dikunci sidin langsung di belakang. Lawan batisnya kunci sidin pulang. Lawan batis sidin jua. Cepatnya arwah ayah tu nah. Uma, kisahakan lawan Guru Saman. Jar Guru Saman, abahnya waktu cempedeh. Tujuh ikung baimbai mamukul inya di tampat nang saling kadapan. Ya, nang tujuh nitu nang ragabawan rabah. Abahnya kada tahu-tahu di sini. Jarku mimpi kah napa? Ada aja julak. Takuni, ya, jarku. Julak bapandir nakun lawan ulun nang kaya ini bujur kah? Tatawa aja sidin. Mandustakan kada, bapadah bujur kada jua. Kira-kira bapikir jua sidin lah. Ya kanya jar sidin, hiih, ayu pang ulun cobanya. Jurus alif aja dulu. Kada aja, kada usah jurus lam jalala, kada usah. Nah, bagarak talinga Guru Usuk. Mandangar jurus. Sudah kita alih aja pembicaraan. Urusan mangkur aja dulu. Tuhan sanantiasa hidup. Jadi kita kada bisa bagaringan. Kita bisa mendengar Tuhan opname bisa lah. Hah? Hah? Nah. Jadi lamun ada orang tak melajari sifat 20, mamadahakan bahwa Tuhan 99 ngarannya, nang ka-100 ya unda. Hadangi sidin garing. Mbah sidin garing, elangi. Allah Ta'ala bisa opname kan. Tapi jangan baparak, jauh-jauh aja. Aku pasanilah jangan baparak kan. Kalau pina naik simpaan sidin, bahaya. Kalau pina aja sidin. Nah, kalau pina tanaga dalam salawar sidin mencugat, nah, bahaya. Kada bisa kematian, kada bisa bagaringan, kada bisa kahilangan. Nah, kenapa kada kahilangan ja? Mbah samalam Tuhan bersifat napa? Kidam, baqa, ya kalo? Baqa. Hah? Kekal kalo? Nah, wujud. Bisa lah gaib? Tuhan bisa kah gaib? Bawujud itu gaib lah. Hadir. Kidam pulang maulah kita. Syukur kalau semalam amalannya. Baqa sing matian. Akan baqa kekal minta. Kekal. Nah, kada bisa hilang. Kada bisa hilang, kada bisa baubah. Baubah aja kada. Coba lamun bisi bini kan. Mbahnya rancak beranak, asalnya kencang pang. Lagi nang umur 16 nitu, mbah, kada tahu lagi nang kaya si Inul. Coba ja ikam tu jadi anak angkatku kena. Si Inul nitu. Nang umur nang 16, ih haja. Mun sudah nang baranakan 16, kada kisah lagi nah. Asalnya nah. Asalnya nah. Asalnya nah. Pas sudah baranakan enam itu, udah kayak jalan. Pempek. Nang 16 itu iya, iya. Iya aja. Habis minyak di bornya. Iya. Sudah kalo dikisahakan urang jagau, garing dielangi lain kemanakan. Oh, bisa garing jua lah pian. Suanang. Sakali menjawab hamba ya sidin. Tunggui garingnya aja, pina jago-jago tu tunggui mangganya. Manya mangga, bisa mangga jua kan, tapi jauh-jauh aja lah. Kalau pina, nah, Mustahil mati, napa lagi kan kada ditarima akal. Allah Ta'ala bersifat mati. Lawan kada batampat dinin dari nyaman banar. Bah, yakanya Tuhan ikam nang kaya presiden di Jakarta. Kalau presiden, kita baurusan tapaksa tulak ke sana. Bapesawat, kangangalihan. Matinya nang kaya Baitullah nitu kan, itu Baitullah. Nang didatangi ka situ Baitullah, bukan Allahnya. Iya kan? Rasulullah nang didatangi itu kan kuburannya. Lamun Allahnya itu wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Lamun Rasulullah wa'lamu anna fikum, anna fikum Rasulullah. Fikum rasulah. Rasulah itu kan isimnya anna. Ya kalo? Nah itu. Kemudian fi itu kan kainun mustaqirun. Munnya dibari Tuhan paham, insya Allah anu sugih aja hati. Iya nang ngaran sugih hati, ujar Nabi itu bukan sugih duit, kada, sugih hati. Dengan nafsi, ilmu jua. Firman Allah, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut." Serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup yang tiada mati. Jadi amalannya urang nang sudah tahu Tuhan bersifat kaya, yaitu menyerahkan dirinya kepada Allah. Nah, tinggal lagi jangan sasat. Urang manyarahakan diri itu ada dirinya nang disarahakan. Hah? Ya kan? Ikam bisa kah malihat urang manyarahakan pangantin, bibiniannya disarahakan ka lalakiannya, nang kaya mapa? Komplit kada? Komplit. Pakaiannya, kaindahannya, komplit tu pang, hanyar disarahakan ka rumah lalakiannya. Lamun nang masih nang babau, masih nang lagi kada tapi baaturan lagi, balum baaturan lagi. Ih, jangan ja, jangan diturunakan dulu, hadang dulu. Tu nah, anunya, tulis kaningnya balum rata. Kada mau. Kada nang sudah sempurna banar, hanya bismillah. Ya. Hanyar ai turunakan. Hanya gagampang-gampang ai. Jadi maksudku mintu cukup dulu rukun syaratnya, hanyar disarahakan. Ada kalu Nabi lawan Jibril waktu sidin handak Mi'raj sampai di Baitul Maqdis, turun Nabi dari buraqnya. Lalu handak naik ke masjid, ujar Jibril, "Iqilha." Diikat dulu talinya. Talinya buraq itu nah diikat. Padahal andai kata kada diikat, buraqnya itu tarabang, artinya bajalan bukah, tadahulu Jibril mangacak. Tapi iqilha artinya diikat. Nang kaitu jua nang ai. Sudah kita ini bailmu nang bujur, baamal nang soleh, hanyar diserahakan lawan Allah Ta'ala, serahkan ai. Lamun ilmunya salah, amalnya salah, napa nang diserahakan lawan Tuhan? Dibagus-bagusi dulu hanyar diserahakan. Kada. Baca Qurannya tasalah, baca dalailnya luput. Ya Allah, sampaiakan pahalanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, bacaan nang salah nitu minta sampaiakan pahalanya lawan Nabi. Jangan bapahala, mereka gin kada paham. Nang bagus dulu hanyar disarahakan. Ini kada, kada tawakal ala Allah aja. Iya, ka lawang kada dikunci. Hah? Pada habis jua, ya, dihantam maling. Munnya sudah komplit segala macam syarat rukunnya, ujar urang bahari tah, Diandaki pang syarat. Maksudnya itu syariat, disyariati. Ujar nang manyariati ni pulangnya sidin kada tapi bisa bapander jua, kasihan lah orang bahari nitu. Ai jaja bawa kamari banyu unda, unda manyaratinya. Padahal maksudnya mansyariati, syariatnya nih. Nah, dibacakan ya, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim fahum la yubsirun, fahum la yatakallamun, fahum la ya'qilun." Hanya ditiup sidin. Sidin. Napa itu? Pian jar pina nang kaya itu bakuling, lam jalalah tahu kanyawanya. Lu balajar ya urang, dimapa garang jarnya, mun nyawa handak kada dilihat urang, tulis lam jalalah lawan hinak dulu tu nanya. Sorang babuat di bujur lobangnya sita. Lawan nulis saya nang murid nih. Hari ini datang urang, rujuk urang jua. Dirujuk urang jua. Napa jar urang di muhara lawang duduk? Dirujuk urang jua, itu sembalit jua. Sangkannya saka tulisan nang huruf nitu gitu urang lain. Apang ada ja tulisannya di buku peninggalan arwah datu. Bah. Iya kaka itu namanya urang rajin bisi peninggalan-peninggalan ta membaca sorang maamalakan. Ini amalan ilmu pahlawan. Ini amalan supaya kebal. Ditulis di rote, dimakan ja 41 hari. Insya Allah kanyang parut. Ada kita ini kada. Urang mengenal sifat Tuhan mana raja. Kada ada sama sekali nang cagar diguna-gunakan gasan bajajagauan, kada. Nya hayat ini jua lelene. Nang urang nang bajajagauan hayat ini jua. La ilaha illallah, la hayyun illallah. Kada ada nang hidup kecuali Allah. Jadi lamun urang datang ka ini, nah ikam berapa banyaknya? Urang nang ilmunya sasat nih, gurunya nang sasat nih, ini mati barataan. Mayat barataan. Si gurunya nih ja nang hidup. Dimapa ia muridnya kada babunyi barataan, dianggapnya mati. Banyak bila bagarak muridnya itu iya nang. Nah, hasilnya takipik sidin. Nah, tanyaring sedikit lah suara pada Mike Tyson. Mengantukan sudah. Nyaman banar kaya dinyanyiakan sini. Itu burung ami tu deh. Sangkan warik pisang. Kuning sama. Ya, ini banyak becet gitu lah. Serahkan olehmu diri kamu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati, napa lagi? Hah? Inna salati, bahwa sembahyang nang ada di kaya aku, wa nusuki, semuaan ibadahku, haji, umrah dan lainnya, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin. Aku serahkan kepada Allah, Tuhan semesta alam. Dibaca kalau itu aja, namanya Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, itu inna salati. Nah, ba inna pulang. Sakalinya sudah membaca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, waliyati, Allah, ya Allah, Allah. Mintuha bangun lah subuh. Luak bagi jar mintuha. Makmuman. Usalli fardhu subhi rak'ataini makmuman laka. Allahu Akbar. Nya pabila kaitu mintuha tah. Ciri khasnya nih, bisi tasbih 97. Jadi si nang minantu nini am tu pang, maka baucap inna salati lillah tadi, sumbahyangku karena Allah, sakali baubah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah, ujar mintuha. Mintuhanya mau jua. Handak maayun lagu banar aja. Ha, baobah. Basudah ada mintuha baobah. Inya untingan nitu pang supaya mintuha tu mangasihi, minta kasih lawan mintuha. Minta modali, sakali tuntung sumbahyang, nah, ya sidin, nah, harapan ai. Mancabutakan bulu katiak unda nih. Tahu rasa. Nah, simpang tiga asam-asam. Di sebelah kenapa? Adanya pabrik gas. Simpang tiga asam-asam ya. Ini sabuting, dua, tiga. Nah, cuba cium kamu. Masam-masamnya pang. Simpang tiga asam-asam. Lima tambah lima berapa? 11. Jar nang abah nang ai, 10 haja maka sudah disekolahakan ikam nih. Napa? Coba hitungi, satu, dua, tiga, ampat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11. Salah kam, jar nang abah. 10 haja. Coba masukakan bah ka dalam kantong salawar pian. Jajan tralala. Jadi abahnya ni hakun masukkan tangan situ. Nah, berapa, Bah? Lima tambah lima, ih, sama aja nah teh ya. 11 lawan nuklir. Sama aja itu, sama aja. Jar umanya kada, nak lain. 100 ada nolnya. Kena pulang, tinggal dikitan aja. Sako lamun aku mati, sako ikam ni lah, handak tatawa kada kawa. Kada tatawa ingat. Mun aku ni mati, ingat lolocoan aku ni tatawa ikam. Tapi pulang, tapi kada tadangar lagi suara sidin. Kada talihat lagi awak sidin, tinggal mesennya aja nangis dah. Sako awak. Maka nang kaka ini kena nih, munnya mandangar habar. Nang kaini kena nang bacakan Yasin, batahlil, nang kaka ini urangnya. Basa bubuhan burung nang di hutan itu inya hakun. Paling-paling munnya dikiau bubuhan itu, bubuhan itu munnya dikiau bisa baayat Yasin nya nyumbahyangakan. Baruku baitidal. Kanapa jar? Ini gurunda artinya. Coba jar nang kaya ini nih. Nang kada sing rantian salamullah yasada. Tapi kada salah badoa lawan Tuhan, ya kalo. Ya kan, Nabi pang ada sudah baucap jar Nabi, ya kalo, nang paling bagus itu jar urang nang panjang umur bagus gawian. Itu pang. Panjang umurnya itu badahulu disambat Nabi. Nang paling bagus daripada kamu urang nang panjang umur bagus gawian. Itu pang. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Wa ufawwidhu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Jadi handak keluar rumah, Nabi ada melajari bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Tu Nabi melajari. Mbah sudah handak buka lawang, handak buka lawang, handak keluar ka malam ka siang ka bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, turun ya. Kada usah manuruti nang arwah datu nitu nang mbah sudah membuka lawang. Apa? Kenapa? Kada apa-apa. Sakali pak turun mandapau tasumbalit. Kada apa-apa lah sumbalit nitu. Kada ada hadis. Ih. Mun urang tasakit parut pulang, bismillahirrahmanirrahim, laqad sadaqa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah lima quri'at lahu, Allahumma inni aqra'uha ta'abbudan litasyfiya. Siapa nang garing itu misalnya? Iya kah? Nah, Umar misalnya, entah. Al-Fatihah, baca Fatihah sekarang. Ini, ini kada. Apa jar? Sakit banar mancucuk nah di sini. Ayo sini. Sini. Japai ya. Cuk, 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 cuk. Di atas kakayuan. Siapa ngaran ikam? Umar. Parut Umar mancucuk hilangnya kada katahuan. Barakat jantralala. Cucuk banar, kadada hadisnya nitu. Jaka urang tapulang lah, handak baranak, pina ngalih banar. Apalagi dipadahakannya misalnya halinan, ya kah? Oleh bidan, nah, ujar dokter, operasi nyaman, inya maoperasi dapat duit. Yang supaya jangan nang dikarat-karat, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Hanna waladat Maryam, wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu dibacakan di banyu, kinumakan, handak dingin, sakuakan ka parut. Teruskan. Guru dari tertawa. Itu di kitab ada itu. Hanna waladat Maryam, wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu bacaannya. Ini kada, sini jar. Sini. Jadi jar babinian ulun kada kawa bagarak, urang sudah kasakitan. Buka pusat nyawa jar. Dasar handak malihat pusat urang jua. Muha babanaran. Sakali mamusut pusat babinian. Sangkalang sangkaling. Tampurung bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan taparing. Tujuh lurung nang. Guru dari kada kawa lagi tatawa. Tatawa pada guru dari. Ah. Ih, barbat la ilaha illallah. Bahkan jua kadada di hadis, sangkalang sangkaling tampurung bulu-bulu, jangan tahalang, jangan taparing, tujuh lurung. Tahu napa? Kada usah, ada aja nang kada bid'ah, ya kalo. Ini kada. Maunjun nintu jua, pina bapakoleh banar. Ujar kawan, napa tadi amalannya nang jadi pina manyisit terus nih. Oh, tu kena aja nyawa jar. Bawa baras dulu. Sebelah. Minta 50 biji. Malarat lading sabilah. Parang sabilah. Cukup kalu tah? Hah? Kain putih gasan gula kalambu. Cucuk banar. Sakalinya makan. Ni Quran jar kadanya napa-napa pang. Makanan kasia. Napa mun bahasa Kandangan kasia tu napa? Nah iya, iwak makanan kasinin tu artinya. Padahal lain kalau gitu nang makanan kasia tu kan tampat nang jauh dari manusia. Tapi kayakinannya tadi iwak makanan kasia. Lalu sisit terus nah sampai kada sumbahyang lagi asar. Macam-macam ai ilmu urang-urang nang bahapal nita. Urang bakalahian pulang. Limbah inya nang mahalah ranai. Tang ada nah bulikan ni kapak. Nang ini parang. Surang-surang tu urang handak bakalahian lah, lawan kapak lawan parang. Intu haja turun ai sidin. Pas sidin turun, paraki sidin, nah, bulikan kapak bulikan, parang bulikan, kada basuara napa-napa. Tu ada nang manyuhuk. Napa ilmu pian jar? Tu kena jar nyawa. Siapakan saraknya dulu. Lakatan. Tiga. Tiga banar. Sakalinya ilmunya matan. Hadangi Muhammad, Allah Ta'ala datang. Itu aja ilmunya. Inya wani pang Muhammad nang Allah Ta'ala. Jadi rupanya nih nang bakalahi ni Muhammad. Inya Allah Ta'alanya. Pas bagilaan kaduanya. Hah, maka mujarab banar. Jangan dilajarakan ka mana-mana ya Allah, jar. Sebab ini salah. Napa ikam? Banyak kan bacul-bacul kisah kami lah pulang nah. Maaf lah, aku minta ampun banar ikam tadi kada kawa sumbahyang asar sini tadi. Baca Yasin kada kawa, mata karat banar. Kada kawa taguring sumat. Alhamdulillah, taguring sumat. Imbah tuntung bacuci darah tadi, taguring. Nah, tawakal kepada Allah ini ada tiga derajatnya. Ada nang model kaya manusia dengan manusia adalah, kan ada kalau kita handak tulak haji, bisi harta serahkan lawan kawan. Tentu kawan tu kan kita percaya dah. Nah, aku handak tulak, simpanyakan nah hartaku ini. Tentu urang tu dipercaya dah, nang kada culas dah. Ada nang kaya itu tawakal lawan Tuhan, dianggapnya Tuhan tu kaya kakawalannya aja. Bisa. Ada nang tawakalnya pulang nang kaya urang sugih lawan pamarintah. Nah, lamun inya ada bisi harta handak balayar, serahkannya lawan pamarintah. Babayar ngitu tah. Nah, itu takuat sadikit, ada jagaan hansipnya. Minta. Ada nang katiga, nini nang paling nomor satu. Saparti tawakal kanak-kanak dengan umanya. Coba lihat kanak-kanak rahat nang lawan umanya kah. Pabilanya napa kah, napa kah, ma. Ya kalo muntungnya teh, ma. Pabila ada apa-apa, ma. Sampai ka tuha, malihat napa kah, uma, uma, uma. Ya kalo? Hah? Ya kalo? Melihat Inul misalnya, uma, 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 uma. Sampai ka tuha. Nang ngaran parcaya banar bahwa uma tasayang dan kasih. Di situ pang timbulnya uma kasih dan sayang. Jadi inya tu taikat hatinya lawan uma. Nang manyusui uma, nang mamandii uma, nang mambasuhi bahera uma, kamih uma, makayani uma. Hah? Samunyaannya uma. Nang maminyaki rambut uma, manyuruyi uma, saraba uma tu pang. Jadinya malihat banar nang uma nih sayang, perbuatan sayang dirasaakan oleh si kananak. Napa adanya lawan uma aja nih, kada mau ka lain. Iya tuh. Mun guring terus basikat gusi, jar abahnya, gigi napa, giginya kada ada, jadi gusi. Sudah itu membantu uma, jar abah, bantu abah. Abah pemukulan, jar jentera lala. Abah pemukulan. Inya tahu abahnya bantam peleng, bantam peleng. Ada uma nang tadi. Sampai ka nang tuha nang kaya guru Bakar ni dah, handak ka nenen lagi ja. Daripada uma tu sayangnya lawan anak dah. Arwah uma ku itu, sidin tagaring bangat, jantung sidin sudah angka anam, habis tu sudah angka anam tu habis, bangkaknya tu sudah habis tu sudah. Batis bangkak, muha bangkak, tangan bangkak, makan kada, minum kada. Jar sidin, artinya mendatangi si Anang, ditunjul kursi roda mendatangi aku nih. Aku tangan ini nah, iya banar, batang paha bangkak jua pulang. Mesam arwah uma. Ya, ta baturun bagamat. Nang tangan sidin bangkak jua ta, ya ta mamusuti ja lawan anak nah. Musuti lawan anak. Kada apa ikam. Sayangnya uma. Hanya kada Tuhan nang maandaki kasih sayang di hati kuitan, maulah sidin sayang lawan kita. Artinya pang kasih sayang uma itu kan sebahagian dari bukti Tuhan kasih sayang lawan kita. Allah Ta'ala bisi rahmat 101 diturunakan di dunia. Dengan nang satu rahmat inilah dibagi-bagi saalaman sahingga binatang sayang lawan anaknya, apalagi manusia. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawadi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa shifaan min kulli maradin wa da'. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.